Ti vorrei Per dirti quello Che non sai Ah signora Quando io lavoravo C'è un passo per i giornali Nella bella voce C'è un successo da rip All right my friend Ma perché vedi sempre Facciamo un altro pezzo Dai Avanti My friend Della puttana Quando ti vedi Quando ti vedi Quando ti vedi Della patata All right All right L'altra serie Della pastiglia Mi ha detto Un fuoco a picciano Un'otto neve Ed andata no Ma io mi ha detto Ma perché Un un di l'otto E delle nostre Per essere I clien Che cacchiavano le corte E cacchiavano le crudine Ah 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 La cittadina Mettami una sambuca In te Perché mi abbia paura Di soli E me ha risposto Di soli Mangia Mi abbia paura Allora metto la sambuca Ah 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 una vittoria che ti dà la macellaria c'è un giorno buongiorno ho tenuto un po' e c'è un po' che la macellaria non ti dà un po' ho tenuto un po' e dammi un bello faccio un po' allora vedi che la macellaria non ti dà un po' non ti dà un po' vedi che questa è una frenata di botte faccio affugnare da una signora vedi che questa stava e dice oi ma che stai facendo c'è un po' niente signora e le dà l'ho che puoi mettere un po' niente signora un po' niente signora mi fa capire la partita di roba io ho detto io ho appavuto un anno come si pareva la partita di roba questo compagno mio mi sta facendo un arrugio per la calla questo compagno mi dice io ho fatto 30 anni di navigazione e mi fa capire la calla io ho detto e io ho capito 30 anni di matrimonio e questo fa sempre di roba e questo fa sempre ma si si era un contareno che aveva le vacca si è toccata la macchinetta per locciare le vacca e lo metteva sotto le cice e c'era su, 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 su c'è un'altra macchina, ma che cosa? la macchina è la macchina e la macchina è la macchina e la macchina è la macchina e la macchina è la banca e come si fa? come si fa? come si fa? non mi preoccupare che ci credo che ti scatta da sotto si fa che non è un magazzino che è sportivo ma lo vede una roba sportiva buongiorno, mi dice desidera si dice signore vuole essere i pallini di ping pong ma non so, ho l'emozione che ha chiesto troppo bello, quando mi andai ti porti i pallini di ping pong mi porti i pallini di ping pong non si può leggere nel cuore non si può male nel mio cuore sapere sapere se mi ami o no io non ci credo che il tuo cuore batte tu non lo sai che mi son cagato sotto bella emozione la riga mia è per te è bella che mi sono non ci credo che non ci credo che non ci credo che non ci credo che che